Purun ketom lockdown kapang dagahut dipu arong supi ing pudun jai. Ang tanalong kachong dadampen kaching thanglok bang pharoi siatum karbiang long nang kachede. Green zone aron along kapajok pona tengsi hamren no supi along hithi kulat kang pupontu. Kardom pini karbiang long life Adap Abirta long pen ilisami Julie Bepi nonarjik tha pirtang ton pen. Purun ke thom det piadang kangki rahut green zone phana bangke ki ongdung kapajok pondulu laso jok karbi anglong arlo alongta gari motor chilling phun setami ali kacha theklong le dara jok bas hai huike chilling mangwela Aru ni 5 player ni pen puthot purun ke thom lockdown ki behut red zone orange zone lapen green zone bai kang malom kopi pc kang pulongji malapen kopi pc kang kirnangji maputha Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen klarda karon pangdak ponlo laso tengsi diphu arong supialongta ingpudun jailo kechu kijun ahormu ki jorkulat ke kaya tengsi ingpu ponlo lason thakse han parvo lang o wo akulat anta ingpu ponlo Halabu hardware akulat ihum humni kang pudun jai pendanglo hotel restaurant chukang teba kulat beauty parlor lapen pe rikijor akulat anparta kesoy kerat akulat bangki ingkir klinglang Sorkar asa hem anke aron ki thika tengsi ingpuponlo lapen gari motor tami chiling phunlo setami bas hei huike ali kacha theklong le dera jok nonamat ke bas chiling hai hila Halapu dogmoka ahi thialong kulat somar ingpupon jai lapen han ke jorana thu penang anar mu kache to ke dokawa jok raikom sai khiatum adung an pali dunsi ke do ke thak kache pehlo nangji lapen nokan kache dep mate max chiphung nangji pualam ke than pasote kan anparta inut arta ningkan trokepra pho sosea ke sara phan hithi aju kapawang wede jia phansi kipu pasodu উপরও বলে বিলকুল বুড়া মানুষ বিলকুল নোলাব কিন্তু বিলকুল নোলাব ঘৰৰ পৰা পিছত আমাক নক'ব কিন্তু যে পুলিচে আমাক কোৱা নাই বুলি আমি আপোনাক বুজাই দিম দেই আপুনি বুজুৰ্গ মানুহ আপোনাক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ Assam Gramin Vikas Bengalongta tangka kache endunjia phanpura munit kaching som uke social distancing aron kroibon pedera sonsi thekpon long Dongka mukamolongta green zone aron kapathika tengsi hithi kulat gari motor chiling phunsi thekpon longlo Dokmoka pen semsing ingti dongka mukam pen kabon militi sopi lapen dipu pen rosananse karbing long lai An eo ma joini mekri meklang pen ningdup kachipi tara langso asor basa ingtipia phan CEM tuliram ronghang tongsekot pen sanghan kera pajirsi kangchir kelang it pen pajok dunlo Corona war pen jok det pi kangter phong thom ke pleng hot kangchir kalang it pen kachicha koni mekri meklang pen ningdu kachipi asar pia phan Karbenglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang tongsekot ke rapajir dunsi munit hijan angbong kaching honang thek chepaklanglo Tara langso rajenterang arong amikar karlitang sikari rong piachor basa ingtipi arta troxer kebra pho kesar piru apor hot alangli choklem chodamune derajok ane om ki cholong japhan penang anaki sung chekong nanglo Social media mate Facebook WhatsApp along bangso sarpi mekru meklang pen kisung alam kaning ri alam the Karbenglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangke theklong pen Karbenglong life aphan pin khatsi tongsekot akera pidam nang jipuajok sanglin pharo isi phuria thelen kep dali len pho kichojang thu sabun ingti kobe bithi lapen tangka surihini aheman humridam si pajardamlo Lapusona por hot khibasa ningkarong chiputhik thepin si mekri bupro pen Karbenglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangaphan korbang thu lapen kachoro alam the nang pajardon si Kebangjilang army alang lison suri amo choklem chodamalong anta kebengke phan avipin pen khailong rikachari chalon ajakong padover nang puta phibasa ehin pen CEM tuliram rong hangaphan arna mahirjumi nang hangpidun Chithan pon me basa ingtipi alangli arta troxer kebra pho an pleng tanglo La anarta hotke asopo amon pi lapen aso asu atumlong kachipang o artalo Bonta ane oma joine alang li kachipang o nang ji arta hotsi mekri meklang ban aduk donanglo Camera person Roshan Hanse pen Sergio Kathar Karbenglong live
det pia dang kangkir klak pena jok angtan kachongda damatum methanga hem kachebang uni penang anaphai dulu bonta non hin kacheleng longjia phan hukum thodet pen pini bang pharo isi sose atum karbi anglong nang cheli longlo Lason si inter district adang along kaching thang lo atuma phan methang a hem kachebang longjia phan kedam tang therini phain kora phopen inkara troxy arni an thopon lo lapen ke thom tokbor phaibi mate 3.0 lockdown kecheng arni interstate kacheleng our side thopon si Assam pen angtana long kaching thang lo atum methang hem are dalong an nangli long lo Lason si umbriam ghat pen kilometer troxy cap ra ner cap so se kahilo aking ben wangsi dilai an nangke pali atum ta dolo Lapuson karbi anglong kachebang hut lahorijan lapen dilai along latuma phan keso angthek doma abima arjuponsi se kelangtang lo pu alo pidonsi methang ahem pachedam toilo halapu ahoy along medical team lapen raikom sai khiatum ahoy along arniwangta kedam kebang atuma phan langchari dunpo lapen non an kado kawe bang pharo isi soseatum karbi anglong nangchili long lupusi raikom sai khia hin pen pachini pon Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Lockdown ke pha ni pligep ke pleng along Minister Himanta Biswa Sarma pen lockdown ke pha asap so kapajok mate relaxation ki piajok chojor cholang ke nam keret lapen auto rickshaw gari motor kacheleng ke theklong ajok radatum amhang klarchen kaje hokpensi hamren long supialong thekponlong Kedam tang pure the angkang pi pen COVID-19 ke so kang dang ka phir mi meajok lockdown ke phaise kang chir kelang it chechaglun hem cheduk lip pen ke so kapang dang long le de jia phan sarkar pen ki pia hukum do an ke kroy pen si chechak pronglo bonse tami kopai kimi Assam state arlo karbi anglong lapen west karbi anglong district hinita green zone ke hok pon long ajok Assam finance minister Dr Himanta Biswa Sarma pangdak ponsi pajok ponlo Bangso jok kedam ke bang lapen chojor cholang asap soage jok theklong lo Sarkar hukum ateng pen sarmar sarpimar riso ejang aklimang pharatum setami social distancing ke do ajak kache pahelo mahang lapen nokan kache dibaden mate mask chikup krai thekpon long lo Long apot choro lo Dr. Himanta Biswa Sarma kanta lapen ke jitung pachojor pacholang atum ta abar sai misen lo lapen ke thang akasik sakta velo lason si chojor long chodam long lo te freely pe nasi choro par pik lo Assam government hanta lapen ke karbiang long EM punot MP punot la respona chendun pen jola bozar along sita nisen penitum chojor cholang long choro par pik lo Administration lapen law and order lapen medical team atum pen setami kai ke kelang kapang chingdun kriya jok ing samjin pensi lockdown ke pha pechun ponlo non puthot hithi ruini batai ke thom lockdown ke pha ang bong setami COVID-19 ke so kapang dang nong le de jia phan abang putin setami arpu kaching horep jia phan cherok to ke do kenang sot pualam the armu atumalong kache than pong কেনেকা চলি আছে লকডাউন মাজত নিয়ম নীতি মানুহে চলি আছে 8 বাজে খুলিছোঁ 5 বাজিলৈকে আমি বন্ধ কৰিছোঁ হয় কাষ্টমাৰ আহা কিবা সোশ্যাল ডিষ্টেন্স মানি আছে নে কৰি আছে ন পুৰা ঠিকেই আছে মাস্ক লগাই আহি আছে মানুহ নিয়ম নীতি মানি আছে চৰকাৰে দিছে ঠিক আছে Hamren pen Daniel Hi Karbi Anglong live Tang di pinya Adap Abirta ke laponsi kang toniklo domi thakme kardom